Yo, wah jagoan coy. Lihat itu, toh, lihat itu. Halo coy, selamat pagi. Ketemu lagi dengan Your Fishing Blitar. Mudah-mudahan kalian semua diberikan kesehatan dan kelancaran dalam menjalankan aktivitas serta menjalankan ibadah puasa. Hari ini memancing lagi dengan saya. Ini spotnya. Ini spotnya sepanjang aliran sungai ini sampai sini. Bagaimana keseruan mancing saya hari ini? Terus saksikan channel saya. Masih beruntung.
Naik babon coy. Halo coy, berhubung juga sudah siang ini, saya akhiri dulu mancing kita hari ini. Terima kasih untuk teman-teman yang masih setia menonton channel saya. Jangan lupa like, subscribe, ataupun komen, dan nantikan video saya selanjutnya. Terima kasih.